lusuku lokugqibela leholide zePasika amagosa ezendlela athe bhazalala kwindlela zonke zeliphondo ejonga ukuba ngaba abaqhubi bayayithobela na imithetho yendlela. Ndilapha ke ku-N2 nophakathi kweMonti kunye neGcuwa nalapho khona isebe lezothutho libambe khona inkqubo yokutshekisha ukuba abaqhubi bahamba njani na apha endleleni, bayayithobela imithetho, akukho nto gwenxa bayenzayo. Kodwa ke ndinaye umphathiswa wezisebe utata uXolile Nqatha ozasichazela banzi ngeli phulo. Masibulise mphathiswa, sibulele nangexesha lakho. Ungakusichazele ngoba ukusukela ngale mpelaveki ngaba mhlawumbi zihambe njani, baqhube njani abaqhubi abendleleni? Siyakhathazeka kakhulu ke ngoba ubukhulu bazo ezi ngozi azinanto kwenza nemo yezulu. Ubukhulu bazo zinento kwenza nabantu abangaphumliyo xa bediniwe behamba umgama omde. Inento kwenza nendlela yokuziphatha ko-driver. Abanye abaqhuba besele, abanye bahamba ngesantya esingapha kumlinganiselo. Loo nto ibangela ingozi ezinkulu kakhulu. Siyavuya ke kubantu abahamba ngendlela ubana ubukhulu becala kuyabonakala uba abahambi ngenyawo baye baziphatha kakuhle. Nangona nalapho silahlekelwe imiphefumulo yabantu, kodwa amanani ahlile kakhulu. Kwaye ezi zinto zenzeke ngapha kwezicwangciso ebesinazo, kuba zonke indlela ebesizigadile apho siyazi uba zenzeka khona iingozi esikakhulu kakhulu khange zehle kwezo ndawo. Zenzeke kwindawo bekha sizilindele njengaleya ephaya eWillow Vale. Bekha siyilindele binokwenzeka pha kuba akho mbali kuba idla ngokwenzeka phaya ingozi. Sithi ke ubheka phambili njengoba kubuywa ke kuthe bhazalala, abanye basuka kwiitumete zemidlalo, abanye basuka kwiinkonzo zamabandla ngamabandla. Siyamemelela ke oodriver mabancede baziphathe kakuhle, baqhube ukwenzela uba wonke umntu afike ephilile kwindawo eyakuyo. Kwesakho lomphathiswa lo kumphathiswa wesebe lezothutho utata uXolile Nqatha ebongoza ke abo basaqhubayo ezindleleni uba ngaba bathobele imithetho yendlela, kwatsho into yoba ngaba abazoba nalusini ke kwabo ke bophula imithetho yendlela. Sithatha intambo sizibuyisele kuwe studio.